Ruḥ, yella-d un entretien, yessufeɣ-it-id Le Buteur ass n ttlata-yakini, donc iḍelli, di la page-ines, la page interne-ines, c'est un entretien n Mwasa, donc yewwi-d ɣef asleɣmay Mwasa, tessnem-t, donc yewwi-d awal ɣef Ḥanac, justement, u yewwi-d témoignage, u diɣenni yuqem. Donc, ma tebɣam ad t-id-nwali, umbeɛd ad nuɣal, wid yebɣan ad ssiwlen, ad rjun ciṭuḥ. Voilà. Donc, akka d-tettwalim dakini Le Buteur, dɣa Le Buteur, le journal Le Buteur, yewwi-d un entretien netta akked Kamal Mwasa, donc anda i d-yenna le nouveau stade de Tizi Ouzou devra être baptisé Muḥend Crif Ḥanaci, umbeɛd yessefhem-d ayakini. Yenna-yak, cfiɣ-as, la finale contre l'Étoile du Sahel, aselway n tegduda Bouteflika iruḥ-d yečč imensi yid-neɣ, u Ḥanaci tellement yecɣel kan d l'équipe-ines, iḍleb-as, yenna-yas, tarbaɛt n JSK tettumɣur, tuḥwaǧ annar, tuḥwaǧ un grand stade. Yenna-yas akken nerbeḥ mbeɛd, yenna-yas sliɣ-as i Bouteflika, yenna-yas bravo, atan trebḥem la Coupe d'Afrique, yenna-yas bravo diɣenni ɣef le stade, yenna-yas, yenna-d Mwasa, yenna-d ass-nni i fehmeɣ belli la JSK, elle aura son propre stade. Voilà, Kamel Mwasa. Umbeɛd Mwasa yenna-d di tama nniḍen, yenna-d ad ḍelbeɣ i Muḥend, i Mass Crif Mellal, ad s-ḍelbeɣ akken ad yurganizi un tournoi maghrébin de les équipes n Lmerruk, de Tunes akked Maṣer, bac ad rren tajmilt i Muḥend Crif Ḥanaci, voilà d acu i d-yewwi Mwasa deg unat, yenna-yak il mérite lḥaǧa-yakini, yeqdec aṭas ɣef la JSK. Tamsalt n tournoi-yakini, c'est vrai, c'est une bonne chose, amer ad tt-xedmen un tournoi en hommage i Muḥend Crif Ḥanaci, ur nettettu ara kan, dɣa Muludya, melmi kan i texdem un grand tournoi, la première édition, Ismaɛil Xabaṭu, c'est un de ses anciens dirigeants. Donc, ula d la JSK tezmer ad texdem ayakini, texdem un grand tournoi, ad d-rzunt trebbuyaɛ, les meilleurs n Tunes, n Lmerruk akked Maṣer, ad tent-id-tawi, ad urarent dakini le tournoi-yakini, balak ad d-tessek yiwet dakini i Lezzayer diɣenni, voilà, yenna-yak c'est la moindre des choses pour un homme qui a sacrifié toute sa vie pour la JSK, ad iṛḥem Ṛebbi Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma.